رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى wabarakatuh. Mga bangin siyami at pumamakinig ayad na sumpatan tano na sudi itano ka pamagusyaya ko kapketanor o mga paratiye tano si ko Allah. Mga bangin siyami isaw tu amya pamagusyay tano kumiyaw na akia pamagusyay tanong na siya mga siyay at kusyanday si ko Allah udi na initumpok si ko Allah na pimberang amap mamaanan niya. Isya amap mamaanan niya nagyang kuta kinitumpok yan si ko Allah kaya syanday niyan si ko Allah na siyawab siyang kuto akaw waluyagyang kutwa syay arko Allah udi ina kaadno Allah. Ikadua na ayakyasan din yan si ko Allah na syawab si isyagyang kuto akalayani pangkatan kalayani daradat dataragyang kuto Rasulullah udi na Abdullah udi na Baitullah asyabab ko kala ipangkatan daradat kapiagyang kuto mga syay na siyanday si ko Allah udi na initumpok si ko Allah. Adum man ayakyasan din yan si ko Allah kinitumpok yan si ko Allah nagyang kuto kabubaluin yan asipat wallah dataragyang kuto akatero basarullah qudratullah sama'ullah kailay wallah gagaw Allah kapakanag wallah nagyuto nagyang kuto kyasan din yan si ko Allah na syabab ko kabubaluin yan ang mga sifat wallah. Mga bangin siyami wajib siya katawi si muslim ay syabab yan na madakal si ko mga tao am yaribat syabab kudera na mapaka sisingkaya. Datar o ayamaan niyan ng mga Kristiyan asyabab ko kinitumpok uniyaw wa Isa alayhi salam si ko Allah na aya kaya pikiriranon na si Isa alayhi salam na sudin su Allah udi na wata wallah gitu syabab adna paratiran apang betul siya ayamaan niyan na Trinity. Mialui siya hadith Rasul sallallahu alaihi wasallam magyang kutwa katiruyan aman syahida an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa anna Muhammadan abdullah wa rasuluh wa anna Isa abdullah wa rasuluh wa kalimatuhu alqaha ila Maryam wa ruhun min wal jannatu haqqun wan naru haqqun adkhalahu Allahul jannata ala ma kana min al-amal. Ay makna gyang kuto hadith Rasul sallallahu alaihi wasallam na syadin siya tahu asyaksian yan ada Tuhan da asimbaan da patut asimbaan asyar muarsi ku Allah ada asyakutu yan busyaksian yan as Muhammad nasubu wallah ag uripan yan busyaksian yan as Isa alaihi salam na uripan wallah busyubu wallah gu inad niyan siya minggulalan siyang kutuwa kalima akun ini si inian ini pakawit uli na in iyo Jibril alaihi salam si ko Maryam gu syunyawa
o Isa alaihi salam na si makapupuon si ko Allah busyak si anian asu surga na benar busyo neraka na benar na pagkasulid wallah si ko ya makna niyan na surga yan giyang ko to kini tumpok wa ya makna niyan na niyaw Isa alaihi salam si ko Allah na ayakya syabutaun usyabugi na sudin su Allah su Isa alaihi salam gitu sabab kailangan katawan tanong su kapakasisinggaya o mga syay amyasan day si ko Allah o di na minitompok si ko Allah siya datar agyang kuto ayamaan niyan na kaya aluyat tanuron mga bangin siyami mga urip no Allah mga bangin siyami isya kailangan siya katawitan ron si kumakapantag kung mga sifatu Allah na siya mga sifatu Allah na dua bagi paganayron na pembetuan sa sifat dhatiyah ikadua na pembetuan sa sifat fi'liyah sifatu dhat udi na sifat al-af'al giyanan iisa kiyang bagi-bagi si iku mga sifat wallah mga bangin syami mga urip wallah kailangan sukatawisan o ayamakna niyan na muslim aya piteron sifat dhatiyah naginan siya mga sifat at tanityasa si iku Allah subhanahu wa ta'ala ay baratian na dataro ilm giyang kutwa ilm katao na sifatu tu Allah dhatiyah syawab siya kagigiyang kutwa kaubaluy Allah alim kat matao o di na katawanian siya makna niyan na langwan o syay nagiyang kutwa katawinian na tanitya siya uto si ikulang-ulangwan umasya si ikulang-ulangwan ulugar si ikulang-ulangwan ubetad na palapalid ng katawan wallah siya makna niyan na di manggulaw la kisya giyang kutwa ay makna niyan na mga masya si iku mga darpa si iku kaya pakam bida-bida o ay makna niyan na masya udi na darpa datar penagiyang kutwa ay makna niyan na basar giyang kutwa kailay na giyang kutwa kailay na pelutusi siya giyang kutwa sifat dhatiyah o Allah syawab siya kagiya giyang kutwa kailay na tanitya siya uto si kulang-ulangwan umasya si kulang-ulangwan udarpa na palapale din pagkailay wallah siya daang bidaan umawatan agus marani daang bida-bidaan umasya so kagawi kadadaundaw o ay na palapale din pagkailay wallah sulang-ulangwan o ayamakna niyan na syay langun din katawan ng Allah sulang-ulangwan o ayamakna niyan na syay pada punisi siya giyang kuto ayamakna niyan na sifat dhatiyah nagyang kuto ayamakna niyan na kanag nagyang kuto kapakanugu Allah na sifat dhatiyah siyaw siya kagigiyang kuto kanag sifat ito ayamakna niyan na tanityasa asu Allah na pagkanagyan sulang-ulangwan o ayamakna niyan na suara pagkanagyan sulang-ulangwan o di iteroon o kalang-ulangwan o oras si ko ayamakna udarpa gusi ko kaya pakam bida-bida o ayamakna niyan na mga oras kaya pakam bida-bida o mga masya kaya pakam bida-bida o ayamakna niyan na mga darpa kaya pakam bida-bida o ayamakna niyan na mga inadno Allah na palapale din pagkanag wallah so ayamakna niyan nakatero udi na suara di mampulaw la si ko ayamakna niyan na pimparang amasya udi na pimparang adarpa pada penisi syagiyang kutu ayamakna niyan na sifat dhatiyah nagyang kutu ayamakna niyan na qudrah giyang kutu kapagkagagaw Allah nagyang kutu kapagkagagal na padutusi syagiyang kutu sifat dhatiyah syawab siya kagigiyang kutu kapagkagagaw Allah na tanitya sa utwa sifat si iku ayamakna niyan na langwan ubetad na su Allah na palapale din su Allah na pagkagagal uway lamuan agkabayan na keganian si iku ayamakna niyan na pimbarang adarpa si iku pimbarang amasya si iku piakya pakam bida-bida o ayamakna niyan na masya udi na darpa na su Allah na ayamakna niyan na lamuan agkabayan suka penggelbukan yan na keganian
Oh, dia menagian kutu ay makna niyan na sifat fi'liya na gitu sa mga sifat ay makna niyan na si pagundul si ko kabaya wallah. Si otomita taalok si ko kabaya wallah su di niya nun kang galbuka. Di niya nun kang gulawla. Ay baratagian kutu ay makna niyan na sifat fi'liya na dataro pa mo rarangit. Nagian kutu rarangit ko kap kerarangit wallah si ko manusia udi na isya ay kaadin ay nadnian na dipindi to si ko kabaya wallah. Igira kaya bayaan wallah agian ko pa kararangit niyan si ko inadnian na kararangitan yan. Igira man akabaya yan syukasyo at yanon na yama na niyan na masyosyo at si isa giyan ko to ayama na niyan na isa akaadin wallah. Nagiyan ko to ayama na niyan na gadab ng to rarangit na paduto si isa giyan ko to ayama na niyan na pembetuan sa sifat fi'liya. Ugiyan ko to rida. Ngutu rida radiyallahu anhum. Ngutu akasyusyuat. Nagiyan ko to akasyusyuat. Na paduto si isa giyan ko to ayama na niyan na sifat fi'liya. Wai kasi ito pagandud si ko kabaya wallah. Si isa giyan ko to akasyusyuat yan si ko tao. Agu giyan ko to ayama na niyan na diniyang kasyusyuat. Giyan ko to akasyusyuat yan kubetan. Ugugian ko to ay makna niyan na di niya nung kasyusyuat na si ito pagandud si ko ay makna niyan na kabaya wallah. Nagiyan ko to gadab, ugiyan ko to ay makna niyan na rida, na paduto si giyan ko to ay makna niyan na mga sifat fi'liya. Datar po nagiyan ko to ay makna niyan na hub. Nagiyan ko to hub, ko to bubaya. Nang ko to kap kubaya i wallah, si ko kaadniyan nagugian ko to din yan ng kapkubaya na si otomatindud si ko yung makna niyan na kabaya wallah. Nagianan ang kanan ang didataranan as sifat. Alangwa na sifat as ipagindud si ko kabaya wallah. So di niya nung kang gulaw la na ayakabtusan as sifat na sifatun fi'liya. Mga bangay sami isa ay makna niyan na pumagusayin tanusi. Nagian ko to kibetun si kuma ingaran Allah. Kibetun ku ingaran Allah si ko ay makna niyan na kaadniyan. Anto na ikaw kumanuto. Agiyan ko to ay makna niyan na isa ko mga ingaran Allah na ini betu si ko ay makna niyan na isa ko mga kaadniyan. Bautu kepakai anta ka yutu kepakai. Haramutu anta ka ay makna niyan na kena bautu haram. Mga bangin sami pemamakin. Giyan isu mga ingaran Allah na dua ka kelasi. Ad na mga ingaran Allah adad na baniyang kakeparu ibami betusi ko ay makna niyan na kaadniyan. Ay baratagiyang ko ta mga ingaran Allah adad na kakeparu niyan sa baniyang kibetu. Si ko ay makna niyan na inadniyan kagiyang ko ta kim betunun si ko ay makna niyan na isa ko mga kaadniyan na miyakalala utwa kadustaan, miyakalala utwa dusa si ko Allah pagkasulci sa giyan ko to ay makna niya na shirk aso shirk na datarian amala dusa si ko Allah giyan ko to shirk na gitu sa pembetuan tasyon no sa ay makna niyan na kapanakuto. Giyan kanan ang mga ingaran Allah mga bangin sami adad na kakaparunian abanian kibetu si ko ay makna niya na isa ko mga kaadno Allah melagi dumala melagi malaikat agus yung mga jin, agus yung mga manusia, adad na baka kepar, aban yang kibetu Allah. So Allah, ingaran Allah, Allah, na dad aban yang kakepar wabi, aban yang kibetu, si iko isa kumaka adno Allah. Melagi du malaikat, anta ka jin, anta ka yang makna niyan na manusia, anta ka susala kaukiran. Na yang makna niyan na dad abaka keparu, ibturun su Allah. Kedua, nagian ko to ay makna niyan na Arab. Ngoto Arab Tuhan. Nagian ko to Arab na ingaran to Allah. Adad na baniyang kakeparu. Abon kibetun si ko ay makna niyan na mapi anta adna ka adno Allah. Oay, malaikat sa anta ka jin, anta ka manusia. Nabangkon betun agian ko to Arab. Kagian ko to akim betun ko Arab si ko isa ko mga ka adno Allah. Na miyakalala utwa kapanakuto, miyakalala utwa kadustaan si iko Allah. Kedua, udi na ikatlo si isagian ka na mga ingaran, nagyan ko to ay makna niyan na Ar-Razzaq.
Giang ko to Ar-Razzaq na ingaran to Allah. Adad na ba niyan kakaparu abon kibitun si kwaya makna niyan na kaadno Allah. Siya bang kabitwi siya sekanian na Ar-Razzaq. Penuh penagian ko to ay makna niyan na Ar-Rahman. Nagian ko to Ar-Rahman na isaw to kumangay ngaran Allah. Ada abaka keparu aba ay makna niyan na kibtunun si iku isa kwaya makna niyan na mga kaadno Allah. Kagian ko to akim betunun si iku isa kumaka adno Allah na pagasulci siya gian ko to ay makna niyan na miyakalala kapan ako to mga bangin siyami mga urip no Allah at pamamakin. Kadua bagi si iku mga ingaran no Allah na adna ka keparo akib betunun si iku ay makna niyan na isa kumanga urip no Allah isa kumaka adno Allah. Liu si isagian ko to ay makna niyan na miyanga aluitan na siya bagi ko mga ingaran no Allah na kepakai ami betu si ko ay makna niyan na isa ko mga kaadno Allah ugait na adna syarat aya syarat dataragian ko to al-aziz ay siya to ko mga ingaran no Allah gian ko to al-hakim ay siya ko mga ingaran no Allah al-alim al-qadir na isaw to ko ay makna niyan na mga ingaran no Allah nagyan ko to hindi dataro to mga ingaran na adna kakaparunian akibtunun si ikuyo isa ko mga kaadno Allah ugait na adna mga syarat aya syarat na paganayron nagyan ko to akimbetun kaun na kuel kaun nagyan ko to alif au gian ko to lam kana ba yakimbetun kaun na al-aziz ayang betun kaun na aziz udi nagyan ko to al-hakim nagyan ko to akimbetun kaun si iku isa ko mga kaadno Allah oy na ayak apian yan na kuan kaun nagyan ko to alif au gian ko to lam siya ayakibetun kaun na hakim gian kayo pamanawata akan na ayangaran yan na si hakim udi na siya pagariakan na bituang ko siya ingaran na ayangaran yan na si hakim kena uba al-hakim udi na al-qadir udi na al-aziz udi na ayamakna niyan na as-sami' way ayamakna niyan na imbitungkaw na si sami' udi na si alim udi na si basir udi na si ayamakna niyan na qadir udi na siya kiiniya upamana aziz datarana ginan ipaganay asyarat way ugi na nakatuong ko mga ulama ay mana niyan na piyakayra na giyang kuto diyon ka ko ay siya giyang kuto al siya upamana betul na siya al-hakim way aya ugi na aya kuan tanong na giyang kuto mapia giyang kuto kapian yan na aya kau upakatan amapia ko kimbetunun si iku siya kuma kaadno Allah na giyang kuto kakwaon si siya giyang kuto al oy siya aya ibiturun na giyang kuto hakim kadua syarat na giyang kuto kimbetun kaon si siya giyang kuto isa kuma kaadno Allah dataro wata ka dataro pagaring ka oy dataro wata o isa ataw ko kimbetun kaon si isa giyang kuto isa ko mga ingaran Allah na kena uba aya mapipikiron siyang kuto kini betun kaon si isa giyang kuto isa ko mga kaadno Allah na bagyang kuto sifat ami prarak siya giyang kuto ingaran Allah oy da aba mapipikiron na sifat oy aya makna niyan na mi prarak agiyang kutwa kinibtun ka siyang kutwa ingaran si isa giyang kutwa ay makna niya na isa kumaw kaadno Allah miya aluy tanu siya miyaw na as mga ingaran no Allah siyang kutwa kinibtun si ko Allah na makaprarak siya ay makna niya na sifa ay ibarat yan na giyang kutwa kinibtun ko Allah ko Ar-Rahman udi na Ar-Rahim na miprarak siya na masisipat to Allah agiyang kutwa ay makna niya na rahma udi na giyang kuto kaya pagingaran ng Allah si isa giyang kuto al-aziz na miprarak siya na masisipat to Allah agiyang kuto ay makna niyan na izza
o di nagyan ko ta kinibitunon siyang ko to ay makna niya na al-qadir na mi praraksi nagyan ko to sifat ama sifat to Allah agyan ko to ay makna niya na qudra na giyan ko to kimbitun tanurun si isa giyan ko to isa ko mga kaadno Allah na kena uba ay mapipikir tanurun na bagyan ko to ay makna niya na sifat amap mama na agyan ko to ay makna niya na ngaran na ba masisipat agyan ko to ay makna niya na tao. Ay makna niya na ay kinibitun tanurun na agyan ko to an mabaloy adnay ngaran yan. Aminisin gay si ko ay makna niya na mga padina kaadin bituang ko isa hakim sa ayabu kinibitun kurun siyang ko to hakim na anak ya tendu siya ngaran ay makna niya na kaya sababan siya kinisinggay niyan kaya baloy niya na miya tendu kukip kilo ulo kaya siya iko ay makna niya na datarian manusia kip kilo ulo kaya siya iko ay makna niya na mga tao na miya tendu agyan ko to ay ngaran yan na hakim kana uba ay kinibitong kurun siya agyan ko to hakim na basawab siyang ko to kasisipatan yan siya agyan ko to sifat mapmama na agyan ko to ay makna niya na ingaran ibarat na bituang ko siya ay makna niya na al-qadir na kana uba ay al-qadir udi na qadir na kana uba ay kaya bikurun siya qadir na basawab siyang ko to kasisipatan yan siya agyan ko to ay makna niya na qudra kapak kagaga udi na ini bituak no nagyan ko to ay makna niya na ingaran na aziz na kana uba ay sabab kini bitunak no siya agyan ko to ay makna niya na ingaran na aziz na sawab siyang ko to ay makna niya na kapag ingaran niya siya agyan ko to ay makna niya na izza. Isa ang mga dalil siya mga bangin siyami mga uripin Allah na siya agyan ko to masyaw Rasul sallallahu alaihi wasallam na at na miyakataling umako Rasul sallallahu alaihi wasallam sa gurumpong mga tao na isa kira nagyan ko to isa kira nagyan ko to tao igira piteluan niran na iptiliran na si Abul Hakam si sagyan ko to ay makna niya nagyan ko to al-Hakam na isa to kumangay ngaran Allah si sagyan ko to ay makna niya na kaya nagaw no Rasul sallallahu alaihi wasallam siya iptiliran si Abul Hakam na tialwan no Rasul sallallahu alaihi wasallam na iniisi yan inu andi sabab ay makna niya na piyaka mairan kasi Abul Hakam anto na isabab na tigira na aya sabab na sabab siya kagi siya ki ini na igira adna miya samo udi na di makapsisi na buta si iko mga tao udi na si iko pamilya mi udi na si iko grupo mi na si isiran di iko kukukum kiya ki ini na giyang ko tay pumbutadi na kukuman si iko ay makna niya na di makapsisi na buta dua makambubala na pkesu at siranon na sabab pro na mirong din na ini ilano siya ki ini Abul Hakam sabab siya nasi isagyan ko to kia to kawiron Rasul sallallahu alaihi wasallam siya ayak kini ilano niranon kia ki ini Abul Hakam na sabab siya ko to kasisipatan yan ay mapipikiriran na giyan ko to kasisipatan yan si isang ko to maana agiyan ko to ngaran na inalino Rasul sallallahu alaihi wasallam siya iniisi yanon anta ikaka ko mga wata ka natigin ay kakak ko mga wata ka na siya ki niya Shuraih natigin ayay man to ipagilanor ka na siya ki niya Abu Shuraih na siya ba peruna isanan ikadunan asyarat agyan ko to ay makna niyan na kakepar kapagingaran na o ay makna niyan na uripan udi na isa ka adin si ko mga isa ko mga ngaran o Allah na kailangan mga oripino Allah mga bagin siyami agyan kanan adataranan ako kuman na katawan tanong siyo kukumananan siyawab siya kagya igirakuan na ditanuanan kaywasya na tigut Tagalog ay makna niyan na apkibitutan si iko siya lakaw ko si iko isa ko mga kaadno Allah ang kutwa isa ko mga ngaran o Allah subhanahu wa ta'ala. Mga bangin siyami palipan kailangan siya katawitan ron na siya kaya klasya ko mga tao si iko kinipantag niran si iko mga ngaran o Allah agus siya mga sifat o Allah siya mga tao ko kinipantag niran si iko
mga ingaranu Allah, agusi iku mga sifatu Allah, na piklasi siran. Kapag tiro untano apat ka klase, pudi na 5 ka klase sa mga tao. Si ko ay makna niyan na kinipentag niran kung mga ingaranu Allah, gusi iku mga sifatu Allah. Paganiron ang mga tao, kung kinipentag niran kung mga ingaranu Allah, agusi mga sifatu Allah, na mga tao, apiarat tiran. So langulangwan o sifat, langulangwan o ingaran, miya aloy si ko Quran, miya aloy si ko hadith o Rasul sallallahu alaihi wasallam. Syagiyang ko to kya parati iranun, na dairan piaratiran sumaanan niyan. Sa sadin siya kya aloy niyan si ko Quran, uli na kya aloy niyan ko hadith, maana na gitu ni piaratira na giyang kuto maana niya. Sa dairang panawila, dairan panagindaan, dairan pa pakambulawasya, dairan narupaan, agiyang kuto ay maana niya na mga ingarano Allah, agus yung mga sifatu Allah. Giyang kanan ang mga tao, naginan yung mga sahaba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kaso mga sahaba Rasul sallallahu alaihi wasallam, kung kinipentag niran kung mga ingarano Allah, agus yung mga sifatu Allah, na siya din siya kaya aluyang po Quran, kaya aluyang siya ko hadith, na piratiran siya makna niyan. Ugay nagyang ko to kaya paratiran kung makna niyan, na deran siya gindaan, deran na pangibaratan, dairan pakaparupaa, dairan pakambulawa siya. Agiyang ko to ay maana niyan na mga ingaran wallah, udi na mga sifatu Allah. Gitu siya bab, aso, miya aloy na siya, Imam Malik na iniisiun. Agiyang ko to al-istiwa, kakagim, miya aloy siya sa Quran, ar-Rahmanu alal arshi istawa. Na iniisir ko Imam Malik. Anto na imaan na agiyang ko to istiwaro. Oy, na ini simbagu Imam Malik na tigi na siyo kaparatiyasan kumaanan yan na wajib. So istiwa na sumaanan yan, na katawan sumaanan yan. Kabasanan amarayag si ko mga Arab. Aging ko taptirun istiwa. Kana uba basa adi siya sabutan. Kabasanan asa sabutan o mga Arab sumaanan yan. Na marayag. Na siya kapurati at tanurun, kapurati aw na wajib. Ugiid na siya, rupaan yan, buntal yan, na majhul. Ayaw maanan yan na may ibinurkitan. Agiyang kutuwa, rupaan ang kutuwa istiwa. Giyang kutuwa, kamamataan ni siyang kutuwa, mambubuntal yan, maprorupaan yan, na majhul kitan. May ibinurkitan. Uy ka, mi aluita no siya miyuna, asyo katawi ko sifat na kailangan akatawan syudat. Kau di nga katawi syudat, na di nga katawa so sifat. Na sabab ko dita no katawi ko dhatu Allah, na dita no kirupat so sifat yan. Na gitu sabab asyo kay ibnur kita no dhatu Allah, na dataro tumambusyo kay ibnur kita no o kamamataan ni ropaan o mga sifat to Allah. Na gitu makna ang buto tigu Imam Malik, aso kaif na majhul, ang tarupaan yan, na may ibinur kita, di tanong katawan. Wasu'alu anhu bid'ah. Nagyang ko to akipagisi nun, o Muslim, na miyak hanggalibag siya bid'ah. Oy, kakagya, o pamalagyan ko to akipagisi yan nun, na ayili isi yan, nagyang ko to siya ada okit. Ang ko ada okit, akakasimbagaw. Da okit, akakatukawi. Kisa giyang ko to ay makna niyan, na simbagyan. Oy, kakagigiyang ko to ay makna niyan na syudat yan na di tanong katawan, di maibinur kita no, na sumambusyo sifat yan na ay makna niyan na maibinur kita no. Oy, kan detar syudat, agus ay makna niyan na sifatu Allah. Na siya wapro na giyang ko to akipagisi na kaon, na miyakang gulaw laka sa ay makna niyan na bid'ah. Kakagi ay iniisi ka ng ko to siya ada okit, da simbagyan, da okit akakasimbagaw.
na simbagan kapan nagyang ko ta isimbag kaun na ayak isimbag kaun na makapanggulaw laka sa di kasusyo ato Allah. Oy. Na giyanan ipaganay si isagyan ko ta mga tao o kinipantag niran si ko mga ngaran Allah agus yung mga sifat to Allah. Oy. Siran si mga sahaba wa Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ikadua si ko ay makna niyan na mga tao ko kinipantag niran si ko ay makna niyan na mga sifat to Allah, mga agus yung mga ngaran Allah na mga mu'attila. Ay petero na mga mu'attila na dairang paratiyaya. Oy. Diyan ka na mga mu'attila na dunan kaklasya mga tao. Paganero na mga tao na dairang paratiya sa mga ingaran, agu dairang paratiya sa mga sifat. Piya ka praksiran sa sifat agu sa mga ingaran. Adid na bayran ng paratiyaya. Naginan na mga mu'attilanan ang mga tao. Ay kaptuisan na mga mu'attila. Ikadua klase ko mga mu'attila na piratiran siya mga ngaran na dirang parati siya mga sifat. Wallah. Oy, kakagya ay rasyoniran siyang kutwa dirang kaparati siya ko mga sifat. Nagigunang kutwa kaparati ang ko mga sifat. Katentuang ka ko wallah ko mga sifat yan na ay resultaw to nagyang kutwa kapakada kelo o Tuhan kapakada kelo o simbaan kapakada kelo ay maknanya na ilah hijagian kutwa kaperati ang kasi si katentuang kasan kutwa mga sifat si ko ay maknanya na Allah ay maknanya na tantuang ka apa siya sifat tu Allah sa kudra na ayam ya perusir tau tu na sa kudra na Tuhan na utantuang kawan sa sama sifat tu Allah na so sama na pembalu ya Tuhan na utantuang kawan sa rahmah ay maknanya na sifat na pembalu sa rahmah sifat na miyatil wa Tuhan na mustahilat tigran iba ay maknanya na manggulaw-law to. La siya perurusang ko ta duty panarima iranon uman ka utantuatan si iku Allah sa mga sifat na pagkadakal siya ay maknanya na Tuhan pagkadakal siya ay maknanya na ilah na ayaping galipikiran na din na bayram piratiya si iku mga sifat. Wallah, lang-lang niran din piyak kada laginan si mga mu'attila. Ugi inak, ginan na panarina maanan aribat, mga bangin sami. Ay siya pa piyan akaw baluin niya naribat. Nasiko ka masya itanurong na adna ketuuntan wasya katawa manusia. Ay makna niya na makasisipat sa madagla sifat. Na inwagian kutwa kaya pakadaglang kutwa sifat yan. Baya makna ito na miya kadagal mambu syudat yan. Baya makna ito mambu na miya kadagal syaya makna niya na lawas yan. Adna ketuun ka ataw, ay sifat yan na mawaraw. Sifat yan na giyang kutwa kaginawa. Sifat yan na giyang kutwa ay makna niya na kapangalim babaan. Sifat yan ang kutwa karang kabubaya mangungupan na inwagiang kutwa kaya sifatan yan siyang kutwa pimperang asifat baya resultaw to ng kutwa kaya pakadak lagi ang kutwa bedanian giyang kutwa lawasyan gitu siya bapa giyang kanan ang dataranan ang mga tao na ay makna niyan na ribat agiyang kutwa ay makna niyan na panarima iran udi na giyang kutwa kapurati ang kasyang kutwa mga ingaran ng Allah kakagi ay panarima iran nagyang kutwa kapurati si iku mga ingaran ng Allah na ay resultaw to nagyang kutwa kapakadaklo Allah kapakadaklo Tuhan way kasu ar-Rahman na Tuhan na su ar-Rahim na Tuhan na su al-Qadir na Tuhan na su al-Aziz na Tuhan na su ar-Razzaq na Tuhan nagyang kanan ang didataranan at panarima mga waripan Allah mga bangin sami na tantua marayag siya kariribatian kaapya si ko kamo masya itanurun si isa giyang kaya dunia na adna ketuun ka sakat sati mana syay amadakli ingaran way maawid siya madaklang ingaran maawid siya madakla gerar ino giyang kutwa kaawid niya siyang kutwa madakla ingaran udi na ngegerar siya pipirati mana gerar ba ya makna tu na giyang kutwa kaya paka dak lagi yang kutwa budanian udi na giyang kutwa lawasyan na giyang kanan andi dataranan apa na panarima mga bangin sami na tantua marayag siya ay makna niya na kariribatian giyang kanan na mga tao na ginan siya pambetuin siya mga mu'attila. Ikatlo ka klase ko mga tao ko kinipentag niran ko mga ingaran ng Allah agus yung mga sifat to Allah na pambetuin siya mga mu'awila way mga muawil ay makna niya na giyang kutwa piya na wiliran way giyang kutwa mga sifat to Allah piya kap maknairan siya upama na salakawa makna
ay barat yan nagyang ko to ay makna niyan na wajh na ya piyakap makna iran siya ay makna niyan na upama na piyakap makna iran siya limu ibarat giyang ko to rida ang to kasusuat na apa dito ko mga sifat to Allah na deran to paparati begitu na sifat to Allah katiya wiliran to siya giyo ko nang ko to rida udi na giyang ko to hub na ay makna to nagyuto sa mga limu Allah ipambugay niyan si iko ay makna niyan na mga oripan niyan giyang ko to mga riski niyan ay pambugay niyan si isa giyang ko to mga oripan niyan nagyuto so giyuti peter na rida kada ba sifat to Allah ay makna niyan na rida da kasusuat da sifat to Allah ba ay makna niyan na hub kabubaya oy nguto kabubaya wallah na da boto sifat to ay kena boto sifat to Allah kaya makna ang ko to rida nagyang ko to ay makna niyan na kiya rizki wallah si iko oripan uli nagyang ko to hub na ay makna to nagyang ko to kiya rizki wallah ko oripan siya muriata uli na tangok lagi ti makna nagyang ko to rida ugyang ko to gadab rarangit na ay makna niyan na dera no to parati boto sifat to Allah kaya ko na makna nagyang ko to gadab nang ko to mga siksa at pumakataling umasi ko mga ataw uli na mga siksa pumakataling umasi ko mga darpa na giti petero na gadab na giti makna ang kutwa gadab ru rarangit ru wallah na ay makna niyan na pianak wiliran agian kutwa ay makna niyan na mga sifat uli na mga ingaran wallah giyan kanan ay makna niyan na mga muawila mga bangin siyami na ayapya kamo misaw kiran na ad na mga sifat ay makna niyan na dirang panawila katiyan tuiran si iko Allah ay barat yan ang kutwa ilm giyang kutwa ilm na paduto ko mga sifat at yan tuiran si iko Allah as sifat tu ilm sifat tu Allah adiran ta'wila paduna giyang kutwa ay makna niyan na irada kapakang bubaya-baya na ay makna niyan na paduto ko mga sifat tu Allah adiran ta'wila giyang kutwa ay makna niyan na qudra kapagkagaga na paduto ko mga sifat tu Allah ay makna niyan na dirang panawila giyang kutwa sama ngutwa kapakanag na paduto ko mga sifat tu Allah adiran ta'wila tiyan tuiran to si iko Allah giyang kutwa basar uri na kapakailay na mga sifat tu adiran to ta'wila katiyan tuiran to si iko Allah ay apakay siya mga bangin siyami mga oripno Allah nagyang ko to ay makna niyan na pianak biliran ng mga sifat na ay sabab akya panawiliran na sabab pun siya kagigyan ko to mga sifat at wiliran na tarang ko to rida kasusuat na sifat to kaadin o ay na di ka pa kay iba misagin des wallah si iko ay makna niyan na kaadniyan uli nagyang ko to hub na paduto sa sifat o kaadin na di ka pa kay iba misagin des wallah si iko ay makna niyan na kaadniyan udi nagyang ko to ay makna niyan na mga pedasipat ay makna niyan na piya na biliran datar o ay makna niyan na wajh ngiyang ko to bias ay makna niyan na giyang ko to katinto si iko Allah si iko wajh na ay resulta to tigiran na giyang ko to kikisaginda ka si iko Allah kikisaginda ka ko Allah si iko ay makna niyan na oripan niyan kagigyan kay mga tao na isa problema ran na giyang ko to piya mimikiran niran o anto na ikamamata ni si Isagiyang ko to makna niyan na mga sifat to Allah na sabab si Isagiyang ko to dira nung kapamimikiran na siya ko to sifat to Allah na ayak resulta niyan agiyang ko to kikisaginde ni ranon si ko isa ko mga kaadno Allah na sabab siya kagigiyuti ke resulta niyan na miyana will siran na aya pa kay siun mga bangin siyami mga oripno Allah nagyang ko to mga sifat at yan tuiran si ko Allah na o pagilaya na matatago si iko manusia ay barat yan ng kutwa ilm na yaman yan ng kutwa ilm na o pagilaya na si manusia na adna ilmo yan adna kataon yan si manusia na masisipat yan ng kutwa sama masisipat yan ng kutwa kapakanag masisipat yan na giyang kutwa ay makna niyan na kapakailan na ayapakay si tanukiran mga uri kong Allah ino niyo dainit taawila ang kaindidatare ang mga sipat agi ang kaindi datare mga sifat na adna kasi sifat taw na kaadin na aya simbagiran na tigiran na giyan kay mga sifat pisifat wallah datar ilm nang kutwa kata wallah na kana ba datar ko kata panian giyan ko to kapakaneg na kana ba datar ko kapakaneg wallah si iko pakata na iyan ng bida
ang ko to kapakan wala misu kapakan ka niya giyang ko to kapakailayo ka Allah na giyang ko to kapakailayo orip niyan na si ko pakatana inam bida lagi tu sabab ayam ananian na kaya tanto mi si ko Allah o ay si isa giyang kaya mananian na mga sifat sada mi panawila na ayam aptirutan ukiran mga orip no Allah mga bangin sami na inuniwanan giyang kana na taksiw na inuniwanan dataksan si ko kalamulanguan o mga sifat o Allah sa kami dataro mga sahabo Rasul sallallahu alaihi wasallam na giyang ko to taksiw o sa inyo si isa giyang ko to ayamanan yan na mga sifat at yan to niyo si ko Allah nagyutod ni usaya nami ko kalamulanguan o mga sifat uli na mga ingaran inaluy Allah agu inaluy Rasul sallallahu alaihi wasallam ingaran Allah uli na sifat o Allah o giyang ko to kata o Allah agu so kata o orip niyan na ayamanan niyan na mawatanang bida niyan ko pakatana yan na dataro tumambu giyang ko ta wajib aswajib wa Allah agu swajib wa ayamanan niyan na orip niyan na tanto mawatan ayamanan niyan na bida niyan ko pakatana kakagi swajib wa Allah na su Allah na al-khaliq miyangadin na swajib o inad niyan na makhluk na di din ke patut iba pakakumpira bapaka pagbaya suaya makna niyan na wajib umyangadin agus wajib u aya makna niyan na inan di din patut oai iba ya di din terima no akal iba makaplagid so kapakaneg o Allah agus so kapakaneg u aya makna niyan na inan niyan na siya pro na giyang kuta o siya niyo si isa giyang kuta mga sifat at yan to niyo ang mga sifat to Allah nagyutod ni usaya nami si iko kalangulanguan o aya makna niyan na mga sifat to Allah na aya problemar kanu nagyang ko to kaya pakam bida-bida niyo o kaya usaya niyo si isa giyang ko to aya makna niyan na mga sifat to Allah o di nagyang ko to aya makna niyan na mga ingaran o Allah mga orip no Allah mga bangin sami ikatlo aya makna niyan na kung mga tao kung kinipentag niran si iko mga ingaran o Allah agus yung mga sifat o Allah nagyan ko to mga mujassima ay aptero na mga mujassima nagyan ko to ay piyakang buntaliran so mga sifat o Allah piyakang bulawasiran so ay niyan na mga sifat o Allah na ini ibaratiran so sifat o Allah si ko ay niyan na sifat o ay niyan na kaan ibarat nagyan ko to kapakanag nadatad no kapagad no ay makna niyan na kaadniyan giyang ko to kata wallah nadatad no kata o kaadniyan giyang ko to wajib nadatad no wajib o isa ko mga BSB isa ko mga kaadno Allah na giyang kana ng mga tao na ay makna niyan na ay kapipuisan na mga mujassima o ay makna niyan ang ko to api andin si isa giyang ko to takif o giyang ko to tajsim au giyang ko to ay makna niya na tamthil au giyang mo ta tashbih na palapalaid na ng mga tao apya kang buntaliran sa mga sifat wallah na isanan amya kalala kadustaan si ko Allah agiyang ko to di ingkaw kapag ang buntala kapat kaklase sa mga tao uli na ikalima kaklase ko mga tao ko kinipentag niran ko mga ingaran ng Allah mga sifat to Allah na giyang ko ta mga mufawwida ay pero na mufawwida na giyang ko ta mufawwida na dua ay marataon nang ko ta paganero ungi inagiyang ko ta ikadua na kapakay ay marata nang ko ta tafwid al ma'na giyang ko ta initayakop ka initayakop ka ko Allah so katawi ko maana agiyang ko ta sifat oy na yamana niyan na guilty marata na limanan kaklase ko mga tao ipagisi ka kira nonto na imaana ang mutwarida amya ri Allah sifat yan na ay sumbugiran ka na tigiran na sulin swallay matao sisagiyan ka na maana agiyan ka na rida ipagisi ka kira na giyan ko to maana ang kutway wajh na ay petero niran na sulin swallay matao sisagiyan ka na maana agiyan ka na wajh ipagisi ka kira na giyan ko to maana ang kutwa istiwa Ar-Rahmanu 'alal arsy istawa na isim bugiran reka na sudin su Allah mata kung maana agiyang kanan ay maana niyan na istiwa ipagisi agiran to na imaana agiyang kutwa ghadab na ayad na petero niran na sudin su Allah mata kung maana agiyang kanan na ay maana niyan na ghadab na ginan ang kananan didatarnan ang mga tao na miyang riribat
Oy, tafwidul ma'na ka mga ingara mga sifat Allah na tanto maray ma'na agiyang kuto mga sifat. Aya ka pa kay mga oripno Allah, mga bangin sami na agiw to ni wajib nagyang kuto tafwid al-kayfiyah. Ayapter na tafwidul kayfiyah nagyang kuto ayter yakop ka ku Allah ku katawirun nagyang kuto buntal, gyang kuto rupaan, agyang kuto sifat. Nagyuti wajib si ko muslim ang kuto tafwid al-kayfiyah. Ay maana niya na ipag-share kita magyang kuto ay maana niya na anto na imaana ang gyang kuto rida gyang kuto wajib na wajib na katawan siya maana niyan. Uwi na anto na ibuntalang kuto wajib wallah na ayasim baguto na itayakop tanwanan si wallah. Kung sukatawi si isa gyang kanan abunta lagi ang kuto wajib yan. Itayakop tanok wallah syukatawi si isa giyang kuto rupa na giyang kuto ay maana niya na wajib. Giyang kuto rida kasusuat na ato na imaana giyang kuto rida na katawan siya maana niya o ginagiyang kuto buntal rupa ng kuto kapkesuat to Allah ato na ibuntal yan. Oy, ang kuto kapkesuat yan. Oy, na ay magtirutan na ay maana niya na sudin siya Allah imatao ko rupa na giyang kuto sipat yan kudi niya nung kasipata si isa giyang kuto kapke suatian uri na giyang kutua gadab mutua rarangit. Oy, giyang kutua gadab na rarangi sifat tu Allah. Anto na irupaan to ko kapagatan ang giyang kutua gadab, ang kutua rupaan di maprupaan Allah sang kutua pamana di niya kasipat ta sang kutua rarangit na aya simbegru na itayakop tan Allah sukatawi kurupaan agiyang kutua ang kutua gadab sang kutua di kasipat ta Allah kakagiya so mga manusia na igiraw pa man ako kiararangitan na ayaro pa na di mambuntal manusia nang ko to kiararangitiro na di mririga buntalian gisuruguyan na ay makna niyan na psukayawa ruguyan giyang kaya pa man na mga tangilan yan na pemanindig sa kakaprigayan oy na ay mana giyang matanian na priga na giyo to so buntal oy makna niyan na manusia si isa giyang kutua di niyang kasipata si isa giyang kutua gada ugay na so Allah kudi niyan kasipata si isa giyang kanan anda dataranan na sifat anto na ibuntalanan na ayasim bagutu mga uripno Allah mga bangin sami na itayakop tanwanan ko Allah so katawi si ikwaya makna niyan na rupaan agiyang kanan ay makna niyan na mga sifatu Allah na giyanan ay makna niyan mga uripno Allah mga bangin sami ikiyang bagi-bagi ako mga tao ko kini pun tagniran si kuya makna niya na mga sifatu Allah oy aad na mga tao so mo to tigtan mo mga ipaganirong kaklase na so kini pun tagno mga sahaba ginan makna niya na perawatan tan so mga sahaba Rasul sallallahu alaihi wasallam fa ini kagiya mi alui ginan ititu makna niya na paratia ama kaunto lang kana paratia mga sahaba Rasul sallallahu alaihi wasallam na ikadua mga tao naging kutatigtan ng mga mu'attila naging na mga mu'attila na dua ka klase na ikatlo naging kuta mga muawila naging kana na mga muawila na ad mambupya na awiliran na ad nadirang panawila ikapat naging kuta ama na niya na mga mujassima na paled na mariribatang kana na panarima iransya ikalima naging kuta ama na niya na mufawwida tafwid al-ma'na kinaba tafwid al-kayfiyah siya kubuto man ng mga bangin sami siya makatutup na tanubusi ko ay makna niyan na mga pedawra siya balabala siyang kan wallah assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.